Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, tatangihon ma hata ni Debata, i ma na tarsurat di 3 Musa bindu 19 ayat 18. Ndang jadi balashononmu na jahat, jala ndang jadi marsunisunian roham tu anak ni bangsom. Ingkon haholonganmu donganmu jolma songon dirim. Ai Ahu do Jahowa. Janganlah engkau menuntut balas, dan janganlah menaruh dendam terhadap orang-orang sebangsamu, melainkan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Akulah Tuhan. I do sahatna. Di hamu dongan sahaporseaon, tung tabo do hata ni Debata paingothon hita. I ma unang adong hita pardendam. Unang adong hita i ma na marroha marsunisuni. Jala unang adong sian tongatonganta roha na masipelaan dohot nang roha i ma na nidokna nangkiningan i di bagasan sae, na di bagasan muruk dohot dendam. Di bagasan turpukta on dipaingot do marhite si Musa. Ndang jadi baloshonon na jat. Di Rom 12 pe i do na tajalo sian ajaran manang intisari ni hakristenon. Kasih yang kita terima dan ajaran intisari iman Kristen sampai hari ini sama seperti juga yang dikatakan di 3 Musa on. Ndang jadi mambaloshon na jat. Alani aha? Karena Tuhan tidak pernah membuat kita membalas yang jahat dengan yang jahat. Tapi justru Tuhan menginginkan kita adalah bertindak membalas kejahatan dengan kebaikan. Ai ndang ngolu ni na porsea mambaloshon na jat tu na jat. Ndang adong halobianta. Alani halobian ni na porsea ingkon boi mambaloshon na jahat marhite na denggan. Alani salah satu tipikal, salah satu haporseaon sitioponta di bagasan ngolunta i ma nangkiningan agar kita jangan pernah dendam sekalipun sakit apapun na taalami. Na paduahon, gabe salah satu i ma parholong na nidokna di bagasan harajaon ni Debata dohot marhite hata ni Debata paingothon hita. Dia ma i? I ma ndang adong niat marsunisuni ni roha maradophon angka halak na manjahati hita. Alai songon pandok ni hata ni Debata di 2 Musa 14 ayat 14 i, molo adong pe na marsogo ni roha, molo adong pe musunta, Debata do marporang dompak angka musum ninna do. Ndang hita na gabe ingkon mambaloshon. Ada Tuhan yang Maha Tahu. Disi do ra salah satu ingkon berengonta i na balga ni holong ni roha na di hita. Ketahanan kita terhadap cacian, ketahanan kita terhadap amarah, ketahanan kita terhadap dendam, ketahanan kita terhadap orang yang selalu melakukan kejahatan kepada kita. Oro di dia do kekuatanta? Boha do hita memaafkan, mengampuni angka kesalahan, angka kejahatan jolma? Kadang-kadang jotjot do tabege i, jolma dope iba ndang tarmampu dope iba manahan. Alani sai somal ma molo hata sian hata jolma do, berarti seolah-olah kita harus membalasnya. Hape ndang i anggo ngolu ni na porsea. Alani do ingkon ada do songon dia do baenonta, i ma diajarhon Tuhan Jesus tu hita. Salah satu role dan tips kita untuk menerima kekuatan holong ni roha na sian Debata, perintah mengasihi. I do holong ni roha i. 70 hali pitu. Songon i do baenonta laho mambaloshon angka na jahat. Piga hali do ho, piga hali do angka na jahat i asa balasonta? Tuhan Jesus mandok 70 hali pitu, berarti tidak ada batasan. Ndang songon ende na tinitahon ni Amanta Tagor Pangaribuan. Satu kali, dua kali kau sakiti hati ini, masih kumaafkan. Tapi jangan coba ketiga kali, kamu akan mengenal saya. Ndang songon i anggo hita na porsea. Sampai kapan pun kita harus tetap tabah dan kuat, long suffering. Ada kekuatan dan ketahanan kita terhadap kejahatan-kejahatan. I do patandahon hita halak na porsea. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amin.